L'Afrique pleure. L'Afrique pleure ses petits enfants. Elle ne pourra se consoler de leur disparition. Elle ne saurait se satisfaire des maux qu'on leur a fait subir. Depuis les déportations abusives du fleuve Kobi-Bolongo jusqu'aux confins de l'impérialisme, de la machination du noir au conflit interne qu'on a éperonné pour un règne meilleur. L'Afrique pleure ses locomotives sans wagon qui courent à perte haleine vers les directions extraverties et les aspirations infructueuses de la bâtardise presque achevée. Elle pleure et ne cesse de se lamenter pour ses lumignons qui se transforment en épaves vulgaires, en prise à une mélasse sans père, sans atteindre le terme de leur maturation. Des fleurs qu'aucune abeille ne jouira du nectar, des âmes sans nombre absorbées dans l'aridité du septentrion, des calebasses jadis pleines qui se retrouvent aujourd'hui complètement dévidées de leur contenu, de la blessure giclante qui ne retient aucun pansement. L'Afrique n'a-t-elle pas raison de pester sa colère sur ces épouses qui ont abandonné leur premier amour pour s'attacher aux inconnus venus très loin au-delà des frontières? Mais les inconnus, on les connaît. Ils sont là où réside le Maccabée de la violence. Là où pleure un orphelin héritier qui ne deviendra jamais héritier. Là où croupissent les fondements de la famille en désaccord sous l'arbre à palabres. Là où meurt le guerrier qui n'était pas guerrier mais qu'on a forcé de l'être parce qu'il n'était pas brebis. Et l'inconnu est là. Il est arrivé hier soir, quand les derniers rayons prenaient leur envol. Il a seulement fait semblant de retourner, mais il n'est jamais reparti. Tapi à l'ombre, il reluquait de ses gros yeux noirs, attendant le moment fatal, brandissant des spectres énigmatiques et des arithmétiques virtuelles que lui-même ne saurait expliquer pour s'arrimer aux danses et joies de l'Afrique, pourtant sans malice. Et le réveil est là, douloureux et peiné de savoir qu'il n'y aura plus de vigueur, que ses jambes arrachées ne sont plus là, qu'on les lui a arrachées avec la duplicité de ses yeux, qui ne sont plus siennes et qui sont devenus des collimateurs braqués contre lui. Petit à petit, la mère se réveille. Elle aussi qui n'a plus de larmes devant les Maccabées qui au fur et à mesure font surface sur le grand fleuve de la connaissance et de la reconnaissance pour illuminer les chemins sans obscurité qu'aurait dû prendre une jeunesse en quête de repères et une intelligence qui ne demandait qu'à être encadrée pour éclore paisiblement. Une force jaillissant du fond de la savane pour faire retentir la voix de la raison que les prostituées ont étouffée. Depuis la première apparition de l'inconnu, qui n'est plus inconnu, mais qui agit désormais sous la lumière du jour pour imposer sa lugubre sagesse. Et les enfants d'Africa continuent à clamser, voués aux gémonies des nations putrides. Génération sacrifiée.